Ya'ahowu. Ba zi felendrua iada'a, tafondrondrongo acara Hadia Duria. Lau ya'ami ira talifusö, gofu heza so manö sa ya'ami ba zi talu luo ba zi ma'ökhö iada'a na, hulö zi falukha ita ba acara ni'omasi'öda andre, da'ö ba acara Hadia Duria. Tatu manö sa'ae fanötönama khöra talifusöda fefu, ba lö hadia si tobali abula dödöda, sehat-sehat manö ita, ba dafao ita ba acara ni'omasi'öda andre talifusö, da'ö ba acara Hadia Duria. Nah, si mane si to'ölö khöra banuada sedöna fao ba acara Hadia Duria andre, böi olifu ba wamaehaga gamaedola talifusö, tola mitelefono ita ba numero 08112520962. Sakali ita ba numero 08112520962. Ba da'ö tola fao ita ba acara Hadia Duria khöda ba zi talu luo ba zi ma'ökhö iada'a na. Nah, ta'obai manö fefu ndra talifusöda, samondrondrongo ya'ita ba siaran langsung, ya'ahowu manö fefu, mendrua manö göi samondrondrongo ya'ita ba radio, ba RRI Digital. Nah, ena'ö sehat-sehat manö fefu ndra talifusöda, ba zi talu luo ba zi ma'ökhö iada'a na, ya'odo Yosi zi fao ami talifusö, irugi dania ba zi 1 ba zi talu luo ba zi ma'ökhö iada'a na. Nah, ta'obai göi so dalifusöda KK2, ya'ahowu talifusöda KK2, Delau göi ya'ahowu, Zoni Gulö hesa duriada, Sahlan Bugis Official göi ya'ahowu, Böi Gadudo göi. TL Gulö, ya'ahowu talifusöda TL Gulö. Hesa duriada ba zi ma'ökhö andre so göi Eli Budi. Ya'ahowu manö talifusöda Eli Budi, nama, ya'ahowu göi Bang Halawa göi ya'ahowu, sanö göi Hate Kiko. Ya'ahowu manö talifusöda Arniwati göi ya'ahowu, nama itu Indah, hesa duriada talifusöda. Citra göi ya'ahowu, Fris Gulö, hesa duriada talifusöda Fris Gulö. Nah, tatu manö tabe'e nasa ginötö khö ndra banuada ba acara Hadia Duria khöda ba zi talu luo ba zi ma'ökhö iada'a na, ya khöra banuada, sane si no mamawa mege talifusö, tola göi fao ami ba Facebook Pro 1 RRI Gosip ya, mabaloi manö ndra talifusöda. So Novita göi, ya isa ndra'ugö, Roy Martin Lase, ya'ahowu Moms Sela Halawa, hesa duriada, Elinus göi, ya'ahowu Albin, Arjun Waruwu, ba Roy Martin Lase mege no, Siar, ya'ahowu manö talifusöda Dita La'ia göi. Hesa manö duriada Dita, Khala-khala, ya'ahowu, Khala-khala Firman. Om haniha da'a mege. Ya'ahowu Kak Yosi, ya'ahowu Roy Martin Lase, hesa duriada nakhi. Ena'ö turia si sökhi manö da'ö wanötönada Lis göi, ya'ahowu dalifusöda Lis si fao ba acara ni'omasi'öda andre Mom Sela Halawa. Ya'ahowu kaka, futa khöda lagu Fa'omasi si lö aetu, ya, sinunö ni'andrö dalifusöda andre, Fa'omasi si lö aetu. Nah, itete nasa Lis mege no, halo, ya'ahowu talifusöda Lis, hesa manö duriada nakhi, ena'ö turia si sökhi manö Zodiak Taurus göi, ya'ahowu Fris Gulö, hesa duriada User göi, Tanpa Kata, ya'ahowu talifusöda Tanpa Kata, Titisan Pena göi, ya'ahowu. Turia si sökhi ka, lau bale ta'andrö saohagölö Roy. Sehat göi talifusöda Lis, lau bale ta'andrö saohagölö. Oscar Lase göi, ya'ahowu manö nakhi. Felix Zebua, hesa duriada nakhi Felix Zebua. Eka Laoli göi, ya'ahowu talifusöda Eka Laoli. Yasni. Nah, sanö göi nasa itete talifusöda Sari, Sari manö. Enita, hesa manö duriada Enita. Ba si manö göi Awar, ya'ahowu kaka, ya'ahowu talifusöda. Oto do, ya'ahowu lelaki göi Lia Giao, ya'ahowu Lia. Fita ya, Gea, ya'ahowu manö nakhi Gulö göi, ya'ahowu Gulö. Estiana. Hesa duriada Laras, hesa duriada Laras, ena'ö sehat-sehat manö ndra talifusöda. Ba tatu manö tabe'e nasa ginötö khö ndra talifusöda. Haniha göi da'a OTW Hati, lau talifusöda sehat ndra'ugö. Yusman Ya'ahowu, kaka Ya'ahowu, boto-boto duo göi, hewisa duriada boto-boto duo, Rubala Hidup, ya'ahowu talifusöda Rubala Hidup. Itete nasa so Yani, hewisa duriada Yani, sehat ba, Gies Kahia göi ya'ahowu Hitam Manis, hewisa duriada Mialase, ya'ahowu Mialase. Na Soni, hewisa duriada talifusöda Soni Feberman, taföna'ö göi. Ya'ahowu manö talifusöda Feberman moroi ba Dubai. Lau bale saohagölö talifusöda Feberman moroi ba Dubai. Na itete nasa so ba da'a dalifusöda Marinus Jamasi. Ya, hewisa duriada nakhi, Lia Giawa göi mege, Laras Halawa. Ya'ahowu hadia duria, duria si sögi, Mega Yuli göi, anak rantau. Ya'ahowu, talifusöda anak rantau. Nah, sanagi Feberman taföna ya'ahowu manö, Rubahla, lau bale Rubahla, ya'ahowu Rubah. Rubahlah hidupmu dengan tulus. Saohagölö, rubahlah hidupmu dengan tulus. Estiana Astuti, ya'ahowu Kak Yosi, salam moroi ba Riau. Lau bale nakhi saohagölö, ta'owe manö ndra talifusöda si so ba Riau. Itete nasa talifusöda Joseph Jeb, ya'ahowu moroi ba Mado Zebua, ya'ahowu talifusöda moroi ba Mado Zebua. So göi Mama Muda, ya'ahowu Mama Muda. Lau tatema telepon, halo, ya'ahowu. Ya'ahowu. Ya'ahowu, talifusö moroi da'a? Moroi ba Ulugawo. Ulugawo, talifusöda? Ama Fardan Giawa. Ama Fardan. Lau ba talifusö, haiwa'ö. Imane-mane ba gamaedola wöka. Hana ötunö zi lö ö'ila, hana öŵa'ö zi lö öwawaya. Ya, iya. Eluahania da'ö ka mungkin manö kadang so niha göi da'ö itunö-tunö manö padahal manö göi pernah iwawaya. Ya, iya, ho. Kadang so niha da'ö itunö wa no ira'u zi gelo danö, padahal lö i'ila na iboto zi gelo danö. Ya, iya, ho. Ulö zi mane da'ö ka. Lau? Eluahania. Lö ba tola ufa'ema wangowaigu mena'ö ka. Hana wa tebai talifusö tola. Ba si oföna ua bale khö kaka, u'andrö saohagölö me no angkat teleponku. Saohagölö da talifusöda. Ba ufa'ema göi wangowaigu khö Bapak Ama Nofi ba Kecamatan Uruna. So göi Bapak Pendeta ba Taman Doa. So Bapak Mapeni ba Loagö Sebua. Mama Ina Nova, Ina Tri. Lau. Mama Ina Cidi, Ina Wirna. Talifusöda Erik Gea. Lau. Domos, ba fefu-fefu manö sa'ae zi zamondrondrongo RRI ba zi lau lö do'owai mane era ya'ahowu. Lau talifusö saohagölö. Saohagölö. Ya'ahowu. Lau da sudah domon mege no talifusö. Tandrö saohagölö no fa ba acara no masih da andre ba no göi iŵa'ö mege. Ifaehagö sambua gamaedola mendrua gegeluahania. Saohagölö talifusöda. Sanögi Citra Halawa ya'ahowu ka futa khöda lagu judul Na Dozi Niha Kayo iŵa'ö. Lau bale sorugo to gulidanö da nakhi. Na Dozi Niha Kayo lau. Ta'atohugö nasa, halo ya'ahowu. Ya'ahowu. Ya'ahowu talifusöda, hezo moroi da'a? Ama Nofi moroi ba Huruna. Moroi? Ba Huruna. Ba Huruna, lau ba Ama Nofi, haiwa ba da'a gamaedolania. Ba so gamaedola goda bale ba gabat. Awa nilulu ba heala, awa nilulu ba fua. Ba eluahania da'ö no na hadia halöŵöda ba talöŵö ba hadia ni'erarada ba talöŵö. Ya, ya. Tola tebai pesan sa. Ha, na ba tebai talifusö tola. Ba saohagölö no angkat telepon gua. Saohagölö da talifusö. Ba miru lagi maluku no mege ba Ulugawo. Gawo mona Amardan dengan no mege maluku yawa. Ya, ya. Ana ya do mado no silakan do menarisa. Ba so da ba Huruna. No si sabara da do moto. Pasti teha manö ndra'odo zi möi khöda. Nah, ba uwai ina ba na möi khö ba Ina Keli moroi ba Nias Barat. Yoli Sungai Manga ya. Da'e gaba wöda moroi ba, me do mane gia bang moroi ba SMK 5. Lau. Bang di Oli Sungai Manga. Ba tolo tada lagu. Hadia lagu-lagunia da talifusö? Lagunia mena'ö Fa'oriri Dödö. Fa'oriri Dödö. Lau, ya'ahowu. Lau bale, saohagölö. Ya, saohagölö. Ya, oh, bu talifusöda. Iya, si no nönögini andrö talifusöda andre. Wa mege ba da'ö Fa'oriri Dödö. Lau. Tatohugö nasa ba wanema'ö huhuo ndra talifusöda sedöna fao ba acara ni'omasi'öda andre. So ba da'a dalifusöda, haniha da mege talifusö? Ratna Delau, Soni, ya'ahowu ka, hadia duria si sökhi ka manö ndra'aga ba Batam, lau ba ta'andrö saohagölö, na turia si sökhi manö ndra talifusöda andre Liam göi, ya'ahowu manö talifusöda Liam. Na itete nasa so ba da'a dalifusöda Kiri Zebua, ya'ahowu manö talifusöda Kiri. Na sehat-sehat manö ba zi talu luo ba zi ma'ökhö iada'a na. Ba tola göi dania tatohugö nasa talifusöda Bastian. Ya, hewisa duriada talifusöda Bastian. Na sehat-sehat manö göi ba zi talu luo ba zi ma'ökhö iada'a. Tatema telepon, halo, ya'ahowu. Halo, ya'ahowu. Ya'ahowu talifusöda, heso moroi da? Moroi ba Mandrehe. Moroi ba Mandrehe. Haniha takaoni? Ina Lesi. Ina Lesi, moroi ba Mandrehe. Lau talifusöda Ina Lesi. Haiwa ba da'a gamaedolania? Na wena tafadö nono geu, na solo afatö. Ya, ya. Awa ise-ise awena ta dane, tola tafadö. Ula beluahania, na awena tafataro nono na no ebua li, rongo li da sae. Sindruhu da talifusö. Lau? Lau, tola fa'ese wangowaigu ba. Tola, ha khö sia adalah fa'ese. Cefona bale khö kaka. Khöra mamagu ba Tete Hosi, khöra kaka Ina Renu ba Mazino. Lau? Khöra mamagu Sasi Ina Jerni göi ba lö ula hezo so ia, ia da'ana. Lau? Moroi ba Tete Hosi, no mofanö ia ba mama Sasi. Terö-terö tödö ga sibai gu Sasi moroi furi. Lau? Hene irorongo wehete gutu ba zi ma'ökhö. Lau? Fefu manö sa'ae ro talifusö si no fao ba acara da ma'ökhö ba manera fefu. Lau. Tola wada zinunö ka. Ah, na ba tebai talifusö tola. Zinunögu ade mena'ö. Gowirio. Gowirio. Lau. Iya, hulö zi mane da'ö nöka. Lau, bale saohagölö. Saohagölö. Ya'ahowu talifusöda, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre lah sinunö ni'andrö banuada andre mege. Gowirio tanpa kata futa khöda lagu ka, oi sala'ö iŵa'ö ba da'a talifusöda andre. Nah, itete nasa so ba da'a dalifusöda Agus Oliver Gea, ya'ahowu Agus. Hewisa duriada Agus. Faldo göi, ya'ahowu manö talifusöda Faldo. Lee Verster göi, hewisa duriada. Ena'ö turia si sökhi manö sa'ae Alfan, ya'ahowu Alfan S Eli alias A, ya'ahowu Fandi. Serni Gula göi, ya'ahowu Danö Sökhi Waruwu göi, lau bale Danö Sökhi Waruwu, Seti Zen göi, ya'ahowu Arozi Duhu, ya'ahowu talifusöda Arozi Duhu, Gulö göi. Hewisa duriada Gulö. Aroli Zebua, kawan, ya'ahowu, no siga-siga manö ndra'ugö, lau bale kawan, sehat, siga. Aroli Zebua, hewisa duriada. Nah, tatu manö itete nasa so email göi, ya'ahowu ka, tola futa khöda lagu Ina Sendoro, lau bale talifusö. Tamane da tatohugö nasa wanema telepon. Halo, ya'ahowu. Ya'ahowu, Kak. Ya'ahowu, talifusöda, hadia duriada? Duria si sökhi. Duria si sökhi ta'andrö saohagölö. Hezo moroi da'a? Moroi khö Ina Gifan ba Ulugawo da'a, Kak. Ina Gifan moroi ba Ulugawo. Lau talifusöda Ina Gifan. Haiwa ba da'ö? Mane-mane ba gamaedola zatua, Kak, ya, dogo-dogo ba ewa na so siwa. Ya, iya talifusö. Eluahania, Kak. Na kekurangan ekonomi de ba se, Kak, ba dogo-dogo gi wangera-ngerada. Ya, iya. Ulö si mane da'ö geluahania, Kak. Lau bale ta'andrö saohagölö. Atau lo faema wangowai do sebra. Hana wa tebai talifusö ke si ai andrö. Soföna bale khö kaka wa saohagölö wa no angkat teleponku ba zi ma'ökhö da'a. Aefa da'ö ba so ira dalifusöda gesi baru gabung, u'owai manö zi ma'ökhö da'a. Lau. So da kaka ina Wirna, kaka ina Cindi göi, ba so dalifusöda ina Peni ba Luhage Sebua, ina Nova, Bapa Pendeta ba Tamando'a, ya, ira Bapa Ama Novi no mege ba urua. Ba salam kenal manö moroi khö Mama Ina Leni no mege no ba Mandrehe kö. Lau. Ba fefu-fefu manö ba sa'ae kae. Si no gabung ba u'owai manö ira ba eke si lö gabung. Lau bale talifusö. Tola mada zinunö ba ka. Hadia zinunönia da talifusö? Ba gawunu salima dania ba ka. Ba gawunu salima. Lau, saohagölö. Saohagölö ka, ya'ahowu. Ya'ahowu, ba gawunu salima, lau. Tamane da, tabe na segini so dalifusöda email, ya'ahowu ka, futa khöda lagu Ina Sindoro, lau dalifusöda email. So göi mege Fedlen, ya'ahowu manö talifusöda Hati Yang Terluka göi da'a. Ya'ahowu manö Hati Yang Terluka. Itete nasa Lina, hadia duriada Lina, tetap semangat Kak, lau bale talifusöda MP3 da'a. Christine göi, ya'ahowu talifusöda Christine. Takana, ya'ahowu talifusöda Takana. Isa manö duriada talifusöda Marwan göi, Bastian, ya'ahowu Vivi, so göi Ferni Olsop, ya'ahowu Brot Ejal, ya'ahowu manö talifusöda. Lau tatema telepon, halo, ya'ahowu. Ya'ahowu Kak Yosi. Ya'ahowu talifusöda, hezo moroi da? Eda, Bapak Pendeta le. No tareo Pak Pendeta, sa duriada Pak Pendeta? Aga lö ga ma'ifu mosino ua. Mosino ua lö, börö aga-aga ya nei tamene moteu. Nana moteu. Lau Pak Pendeta, hai bisa. Amaedola lö. Ya, iya Pak Pendeta. Imane yo samözi elua samözi böki. Awena öfalise fakhölö fatabai. Ya, iya hö Pak Pendeta. Eluahania Kak Yosi. Awena afu talau nilauda ba khö nawöda wehededa, sasagi na lö tersinggung nawöda. Ya, iya hö. Tafakhölö ita ua na memang aoha ba dödöda nihania ba macui tetutu ba dödönia wehededa si tetutu ba khönia. Börö me fehede andrö atarö moroi ba palat. Ya, iya hö. Jadi harus tafakhölö-khölö ita ua na mohede ita, ba na moli ita. Böi tafaigi si tersinggung kira-kira dödö na'i. Ya, iya. Artinya si manö ki ba talifusöta, ba banuasa, ba huwusa. Artinya, böi tabe'e jaga fökhö ba dödö nawöda. Ya, iya. Ulö si manö geluahania Kak Yosi. Lau, bale ta'andrö saohagölö Pak Pendeta. Tola ufa'ema wanowaigu Kak Yosi. Hana wa tebai, tola, tola. Eda si oföna khö Kaka Yosi awena itema telefon ma ba RRI. Lau, saohagölö talifusö. Laba uowai ada Ama Warta kepala dusun ba Mondrali. Pak Warta, lumanga böi olifu ke ba Cilalu andre. Lau. Ba Bapak Pendeta ya so ba Bapak Waru. Ma'owai manö ira ba Cilalu andre. Lau. Ba Bapak Ama Ina Peni ba Lohagidö, Kaka Ida Gifa no mege. Lau. Ba Ama Farda, ba Ama Berka ba Potomuzöi. Ba Kada Eri, ba Kada Saki ba Ciboga. Lau. Ba lö zara-zara wöi Kak Yosi börö. Khö nawöda tabi ginötö ma'ifu. Sindruhu talifusö. Börö na tacara-cara fefu dania ba lau ae, khönia kio, khönia ögö, khönia dalu. Khönia fefu mege no. Ya, tafaigi börö oi moguna manö ba khö nawöda ere-ere ia. Ba fefu wöi zamondrongo ma'ökhö ta, ba ere-ere i ba he si no kabu si lö kabu ba ma'owai manö ira ba zi lalua te ya'ahowu. Lau, saohagölö. Uta khöda zinunö ma'ifu kaesi. Hadia zinunönia da Pak Pendeta? Eda'e. Imane sinunö me föna wö. Haiwa'ö. Iö bulu ke bulu lapuasi, rörö lö fonaoriri. Ya, börö ba ginötö atö bulu ke ko da ba krisis andre. Atö faufa. Lau. Futa khöda dania kaesi tötöna, ya'ahowu. Lau bale saohagölö ya'ahowu, Pak Pendeta. Ya. Nah, tamane da tabe nasa ginötö khö ndra talifusöda ba acara ni'omasi'öda andre, so göi dalifusöda Aroli Zebua ya'ahowu ka, moroi ba Palembang Riau, lau ya'ahowu talifusöda salam moroi ba Huruna ka Yosi 11 göi da'a lau. Mak Desran. Meni göi, heisa duriada talifusöda, Bang La'ia, Bung Khoir Har, ya'ahowu, talifusöda. Fandi göi, ya'ahowu, Arisman Zebua, ya'ahowu, Surya Feleone, ya'ahowu ka, Uwai PB Feni ba Hilina'a, futa khöda lagu, Sohalöŵö ba Sawit, ya'ahowu, lau bale ya'ahowu, talifusöda Martin göi. Nah, tatu manö nasa so Christine Hia, Noki Waruwu, Ina Rei göi ya'ahowu, Lauli ya'ahowu, Kak Yosi ya'ahowu, Bang Dius göi, heisa duriada talifusöda Bang Dius, Albert, Harefa ya'ahowu kaka. Mendrua manö nasa Erwan Hulu, Ina Ren Ian, ya'ahowu Ina Reyan, Seti Ze, ya'ahowu kaka, so göi nasa, talifusöda Arisman Zebua, Ama Alden Lase. Ya'ahowu Ama Alden Bang Dius, heisa manö duriada talifusöda Bang Dius, Lase khöda Rasa Duren. So göi King Al PN hayo ba da'a. Ya, iya, talifusöda niŵa'ömö da'a RRI, Pro 1 RRI Gunung Sitoli, Gulö Boi, heisa manö duriada soalnya. Lau bale saohagölö. Ya'ahowu talifusöda no möi ba RRI Gunung Sitoli Putra Bungsu göi. Heisa manö duriada Putra Bungsu. Rinus Official göi, Alwis, ya, Gea, heisa duriada talifusöda Alwis. Kawan bernyanyi göi ya'ahowu ka hewisa kabar ba Danö Niha. Moroi ba kota Dubai Riau ya ka, lau bale saohagölö nakhie, so göi Dari. Ya'ahowu ka wowena da talifusö si so ba Nakhelawe, he ka futa khöda lagu ka Lala Wa'auri, lau bale saohagölö. Esni göi ya'ahowu ka tola öfuta khöda lagu Raya Babinaka, lau sinunönia talifusöda andre, Raya Babinaka. Fito göi ya'ahowu talifusöda. Kadesi, wamendröfa ya'ahowu Tristel, ya'ahowu ka heisa cuaca ba Danö Niha moteu ba Gunung Sitoli ba. Na ba Gunung Sitoli khöda wa na khilö moteu molökhö. Om Dohöna göi ya'ahowu ka futa khöda lagu Moteu Ina. Sinunönia da talifusöda andre, Moteu Ina Bang Rahle göi ya'ahowu manö. Raso Kodo göi ya'ahowu. Marzal ya'ahowu manö talifusöda Fito. Ya'ahowu ga Rizky Talambanua moroi ba Humene. Lau sohalöŵö ba heso da'a PLTM Genias. Lau saohagölö talifusöda, me no fao ba acara andre, Falmin Duru göi. Lau lagu Tafari göi ni'andrö dalifusöda andre. Saman Shop, ya'ahowu manö talifusöda. Nah, tamane da'e fatua tatohugö wöi, hesa na tabe'e göi khöda si sambua sinunö, so mege ni'andrö ndra talifusöda Oriri, ye sinunönia. Hiza ulau monggo, hiza ulau dongo woloyo. Usuna si sebolo, lö niha sanolo. Lö same'e danöna bawa wa'olofo, me lö satua sendroro ya'o. Hatö atua sebolo, da'ö nahia gumanalo. Hago bigai balazo si dörönya saso. Alai na no nahiagu mege me iraono, oriri akao falali fe'aso. He teu he bawa lö ufösini wohalöŵö, he mofökhö ba utögö manö. Fe'e fatawa zalua ero ma'ökhö, na itaria u'angeragö. Utaha utaogö, hewa'ae agafökhö, me fa'auri niha ba danga zokhö. Hatö atua sebolo, da'ö nahia gumanaro. Hago bigai balazo si dörönya saso. Alai na no nahiagu mege me iraono, oriri akao falali fe'aso. He teu he bawa lö ufösini wohalöŵö, he mofökhö ba utaogö manö. Fe'e fatawa zalua ero ma'ökhö, na itaria u'angeragö. Utaha utaogö, hewa'ae agafökhö, me fa'auri niha ba danga zokhö. He teu he bawa lö ufösini wohalöŵö, he mofökhö ba utaogö manö. Fe'e fatawa zalua ero ma'ökhö, na itaria u'angeragö. Utaha. Lau ya'ami ira talifusö fefu, tatu manö tatohugö nasa fada ba acara ni'omasi'öda andre, tatema telepon. Halo, ya'ahowu. Halo, ya'ahowu, Zuma Kaka. Ya'ahowu, talifusöda, hewisa duriada e? Duria moteu da, Kak. Moteu ba. Moteu ba Victoria, Kak. Mulai mendung ba saura soi, talifusö. Dua hari deh, mene ko mama uko. Da besa mege solo wongo baga ua ia ta ba, beteg mundung ia da. Di fede jarada gigi mege ai ku jabul gulunya. Lau ba. Haiwa. Eka fagölö manö ira hete ba hele fagölö-gölö manö. Fagölö talifusö. Aka, kamai dola kaya. Sindruhu haiwa. Dengan dala zatua, tejaba zataki ahono jodoh. Ya, ya. Keluarnya dana so gamatunö wa böi te satalau ita tahono gö manö ita he bongi he mama ba tahono gö ita börö aja na lö tahono gö. Na mufana-fana ita ba lö ta'ila tatunö. Lö ta'ila paluhuo dania talifusö. Sindruhu. Paluhuo dania da geluhania ka. Lau. Tola na ba tebai. Maka senaga teleponku ya. Saohagölö talifusö. Oh, pada ta kakaina no fade kaeta. Ba so no kita di bahil badal dari nagari ini. Lau. Ba so dra ekor badal babu kami le. Ya mana jemaah kagaya. So ndra sibayagu ama Foni Dohona, moteu ira sibayagu mato Dohona, ya mana jemaah kagaya. Siti badal ya mana jemaah kagaya ya. Ba so da Kanti Pudi, so Ganteti, so da Lusuda Eri, ba so Bapak Pendeta ya, ba so da Lusuda Tomosa, so dari kaka Bahili Godu Yomo. Ya, so gagu Kawanta, ba so gagu ina Fane, ya, mana jemaah kagaya Fane ya. Ba so da Tante Nori. Fefu-fefu mana kasi lö tadampakö ira ma'ökhö, ba tadampakö ira mahemolu ya. Ya, iya, sindruhu. So, ada lagu ka. Oh, ada lagu-lagunya da talifusö. So, mena arah ni rongo da maena manö wöi. Maena manö ya, Iba. Maena manö, na tarongo fasakali maena andre. Lau. Kakana lagu dada ni kada dapa na boda, oke, ya'ahowu. Lau bale saohagölö talifusöda, ya'ahowu. Oh, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tabe nasa ginötö khö ndra talifusöda. Sana-sana da'e le, tatema telepon. Halo, ya'ahowu. Ya'ahowu, Kak. Ya'ahowu, talifusöda, hewisa duriada? Turia si sökhi, Kak Gung. Turia si sökhi ta'andrö saohagölö talifusöda Sudi. Iya, Kak. Hewisa moteu ba da'ö khöda ba? Beka abölö ditohu zogugu banua fefu. Lau, lau, ta'andrö saohagölö da'ö. Iya, Kak, dola, Kak Gung. Sindruhu haiwa'ö. Mane kaku, ö'ila si cai bu ba hörö nawö, si cai boto gaua ni ba hörö ba la'ila. Lau. Eluahania kaku, niha ya'ahowu sa'ae. Ba he ha ma'ifu cala nawönia, ba lö aoha ia ba funu-funu misi saba niha. Ya, iya, ho. Niha, he sa lö aoha sa mo tei. Ba nyowo, fönania ba lö itörö tödönia, tamane biasa, lö. Lö i'ila, lö i'ila. Lö i'ila, mane, lö laila satö. Ya, iya, sindruhu. Wes mane keluahania kaku bou fai ma wangowaiku. Lau bale talifusö. So fona wa kaka, saohagölö mane fetawa telefonku. Saohagölö ba talifusö. So sama Mas Serius, ba, so ki kaka Yati ba lagi ba rumah sakit, ba ragani mege no kateti, ira bapa potete, da gasa gatalu, ba ira papa Mabaja, ina Nova. Fefu-fefu manö wöi kalau cara-cara wana titira, buru atau to kuku panu ade. Lau. Tolo ada zinunö kaku. Hada zinunönia da talifusö? Oh, masih da mena ka, Katawaena. Katawaena. Iya, kaku. Nah, mulai semana kaku ya'ahowu. Lau bale saohagölö ya, ya'ahowu. Saohagölö ka, ya'ahowu. Ya'ahowu, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre talifusöda Sudi da'ö mege, moroi ba Zoliga moroi si tou ba Nias Tengah. Nah, tatu manö. Tatohugö nasa, halo, ya'ahowu. Ya'ahowu, zi ma'ökhö Yosi. Ya'ahowu, zi ma'ökhö talifusö, so moroi da? Da'a moroi khö Ga Serlin ba Ono Waembo ka. Serlin moroi ba Ono Waembo, lau ba talifusöda haiwa'ö. Mene gamedo lagu wö ka, lö baga-baga. Lau. Mene, lö möi ni beba, lö möi ni sae ta'ö. Zibi zigelo. Asi piti matua tola möi ni sae ta'ö, eluahania da'ö ka. Me na ya'ita na, Gangetula huhuo tebai ka, tapi na harus na hea bodo-bodo ndra matua ba tetap satö molakhömi ita. Ya, iya. Hulö ha si mane da'ö wö kae. Lau. Ba tola ufaesedo ba mamaese wangowaigu sa'ae ka. Tola talifusö na wa tebai e. Lau ba ka ba soföna ua saohagölö me no angkat telepongu kae. Saohagölö talifusö, saohagölö da'ö. Ba u'owai manö fefu ndra banuada we si no gabung, ba si lö gabung, ba. Fa'ema iwangowaigu andre kasi tou ba khö ndra kaka ina Alfi, he ka ina Alfin. Ana lö möi möi manö ami ba khöda siao ba nono wae böi sosofu ami ba pada. Lau. Ba tola u'andrö mena lagu wika. Hadia lagu-lagunia da nakhi? Mena Lala Wa'auri mena wö ka moroi khöra Tosan. Lala Wa'auri. Lau. Baga-baga si ba musi dewa andre mena. Lau, saohagölö. Ya'ahowu. Sinunö ni'andrö dalifusöda andre göi ba Lala Wa'auri mege lau. Tatou'ö nasa ba wanema telepon ndra talifusöda, so nasa do telepon ya'ita. Halo, ya'ahowu. Ya'ahowu ka. Ya'ahowu talifusöda, heza moroi da? Ba Moawu ka. Moroi ba Moawu talifusöda ama? Pa Alek. Pa Alek. Lau talifusöda, haiwa'ö. Mane bega madola nirongogu meföna ka. Side'ide ba tatayaigö, sebua ba taide'ide. Lau. Eluahania daka na so masa'ala. Be ba hulö zi manö geluahania. Lau. Ba tola ufa'ema wangowaigu sa'ae ka. Ha, na wa tebai talifusöda tola. Telepon u'owai yo kaka Yos me no i'angkat telepon. Saohagölö talifusö, saohagölö da'ö. Ba lö sa'ae uzara-zara ka wa nötöi na wawöda si fao. Ba u'owai manera ba zi lalo andre. Tola u'andrö lagu ka. Ah, na wa tebai talifusö tola. Ulau ma'igi na itaria uila ina ka. Ulau ma'igi na itaria uila. Lau talifusöda. Saohagölö. Saohagölö ka e. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Lau. Sinunö ni'andrö dalifusöda andre, ulau ma'igi na itaria uila iwa'ö. Lau bale. Tatohugö nasa, so nasa dalifusöda Pa Ama Bazagulö. Ya'ahowu ta khöda lagu Ha Ya'ugö Zomasido iwa'ö. Lau bale ta'andrö saohagölö. Tatohugö nasa, halo ya'ahowu. Ya'ahowu ka. Ya'ahowu talifusöda, heso moroi da? Ina Wirna da, na ka moroi ba Hiligodu. Ina Wirna moroi ba Hiligodu, lau talifusöda Ina Wirna, haiwa'ö. Mane-mane ka madola zatua wö ka alawa ngöfi moroi ba Molö. Ya, iya ho. Eluahania da'ö no. Kupoebi sa wamuida, me so barö mege ba na no aeku tobosida sa'ae ba tetalu duita ba zi so fönada. Ya, iya. Hulö si mane da'ö geluahania wö ka. Lau, ta'andrö saohagölö. Tola ufa'ema wangowaigu mena'ö. Ha, na wa tebai talifusöda tola. Kaka wa bale saohagölö na angkat telepongu. Saohagölö talifusö, saohagölö. Ka so gagu talu Ama Alfa si so ba Zaewe, ya'o manö zi ma'ökhö ka talu e ba. So göi gagu sa si so ba Ilimbana, desa Sogai Adu, ya'o manö gö zi ma'ökhö ga sa'ae ba so ira mamagu ba Nohi Usö. Fefu manö sa'ae wi ka u'owai manö ira ba zi ma'ökhö da'a. Lau. Tola u'andrö lagu mena'ö. Hadia lagu-lagunia da talifusö? Tawuyu Nangi ka moroi khö Monalisa Zalukhu. Tawuyu Nangi lau. No ka ya'ahowu. Saohagölö talifusöda e. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Lau. Tatohugö nasa so göi ba da'a dalifusöda Juni Harefa, Okta göi, mendrua manö göi Herman Telaumbanua, moroi ba Pematang Siantar. Ya'andrö lagu Naese-naese göi, zinunö ni'andrö dalifusöda andre Maulu Barasi göi, ya'ahowu talifusöda Maulu. Sanögi so Karis Zebua, iya Maulu mege no moroi ba Sumatera Barat, ya'ahowu talifusöda e si Jujung Goar göi, ya'ahowu manö talifusöda. So mege Rima Ries, ya'andrö göi zinunö mena'ö na tola iwa'ö na dozi niha kayo iwa'ö ni'andrö dalifusöda andre. Bang Lege göi ya'ahowu manö e. Nah, tamane tatohugö nasa mane ma telepon. Halo, ya'ahowu. Halo, ya'ahowu. Ya'ahowu talifusöda. Hezo moroi da? Moroi khö Bapa Magresi moroi ba Lotu da, mo ba Nias Utara. Lau. Ah, amaedola ya, kalau terakhir kau pagi ya. Lö, so nasa ginötö talifusö. Ah, imane ima badaga amaedola lö baga-baga na fawai ndra tomeda. Tentu manö fabö'ö hada ba khöra iŵa'ö. Ya, ya. Na fangöngö mbanua, so zahera dödöda. Ya, ya. Eluaha gamaedola andre. Ba contohnya mena'ö ne möi fatome niha ba mbanua saröu ba mbanuada. Ba na fawai-wai ira so tabua-bua'ö halöŵöda ba da'ö tentang halöŵö hada. Ba fawai-wai ira berarti fabö'ö hada ba khöra da'ö. Ya, ya. Ba na fangöngöngö mbanua, i'otarai palö si föfö ba mbanua, ofeta palö si föfö. Berarti pasti so dania kejadiannya masa depan da'ö. Sara, ma so zi tera'u ba wewawö dania. Ba na hadia kejadian-kejadian si amaedola, amaedola zura, ada, zura falaka ma sura buto. Nah, pasti tesöndra da'ö no. Lau. Ah, tapi ulö zi mane da'ö geluahania akha labotoki khöda ira satua sedangnya ba dödöra zamösana. Lau. Ah, tapi tola utohugö ya, wa kayo si. Tohugö khöda. Ah, so fena wa bale wa saohagölö me no fazaŵa telepon andre ya, oh. Lau. Ba lö toto si ekesa ni'owaigu gasakhi ba zi boga isa. Bisa pelabuhan isa gasakhi na ama-ama ne. Börö na utörö ba dada nia. Ena'ö aono-ono ndraono khöda ba pelabuhan isa. Lau. Ba keduania, Kaka Serlin mege no ba lö abölö-bölö ligu börö ata'udo Abang Vitor börö adenia ufaigi. Ya, iya, ya, iya. Ba na memangnya so wa'aolo dania ba mungkin bersambung mai molu ba zi dua bongi ba mungkin bayangkö khögu ba wehede ba RRI ya. Langsung ba RRI ya, Iba. Tapi na ya'o, börö na ya'odo i no si dödögu masih do cari jodoh ba ya, ne andre khöda ba RRI ya, re. Lau, cari jodoh da. Tapi ulö zinanö kae, faudo manö ba lagu ni andrö dania ya'o. Lau, bale saohagölö, ya'ahowu. Gada magrösi göi da'a. Ha, sana göi dalam sedaga Kris Giawa ya'ahowu kaka Isa duria tola u'andrö lagu kaka judulnya Faomasi Ninagu. Hulö zi manö ka saohagölö, me no ba so zuragu, saohagölö ga Kris Giawa da'ö göi. Om Dona, iŵa'ö mege no dalifusöda andre, ifa'ohegi wangowanginia khö Bapa Ama Titi Dokhöna, lau futa khöda lagu göi talifusöda Tulo, ya'o talifusöda Tulo, Sagitarius göi isa duriada, si Jujung Goar, ya'ahowu Bu, ya'andrö göi zinunö judul Halon Ho Maria Hutahean. Lau, bahasa khöda lafake wa'e, bahasa Nias, Gunung Sitoli, Pulau Nias. Lau, ta tanpa nama göi, haiwa ba da'e ya'ahowu manö talifusöda tanpa nama, ena'ö sehat-sehat manö, iye waruwu göi, ena'ö sehat-sehat manö, ndra talifusöda. Tatema telepon, halo, ya'ahowu. Ya'ahowu ga lawe. Ya'ahowu ga sa'a. Ana ena terau dödöu nörongo li ga Darus Ama Gresi. Yawa kemania Nias Utara. Ora nörongo mege li ga Dama Gresi. No, ba ufa'ema gamaedola lagu khönia da. Lau, lau. Imane rogo-rogo so khöu. Lau. Eluahania da, gamaedola da. Hadia iso khöda, hadia nitemada ba tarogö, tapi ta hambur-hamburgö manö. Ya, iya, ho, talifusö. Wei, wei, so dödöda na sama, ai ba ena manö khögu manö fefu. Lö tatu na di so khöda, na tola ta'urusu sahai manö lö. Lau, norongo da Gresi. Lau. Lau, ulö zi manö da'ö gamaedolagu. Lau, bale saohagölö. Ya'ahowu. Ba ufa'ema wangumaigu khö nakhigu Ama Gresi. Omuso wa dödögu bale. Lö ada da'ia khönia no tarongo linia siawa. Sehat ya, sehat. Oh. Saya dia lah ada daya khönia. Ya, ya. Ba fefu sa zi no fao ba radio mege no andrö. Ba manö ira fefu. Lau. Ba töra-töra sa'ae zolohe acara khöda ba zi ma'ökhö da'a. Ya, ya. Ba teman lamagu ida göi. Bu Lölö. Wah, iya göi. Sehat Bu Lölö, wa ibu si dödö, asa ba lö sehat nia da'ö. Oh, ba taru so göi. Na sehat ndra'odo, sehat Bu Lölö. Ah, oke, lau, lau, lau. Ba so göi nono benegu ba da'ö si yaŵa göi, Bu. Ba Dumenröfa. Sehat manö nono benemö. Oe. Ba uwai manö ira. Lau. Oke, ya'ahowu zi menda'ö. Lau, bale saohagölö, ya'ahowu. Ta'ai mege gadasada. Itete nasa so dalifusöda tanpa nama mege, fa'ohe göi wangowaini khöra talifusö so ba Nias Barat, moroi khö Ama Aldo Daeli ba Tangerang. Ya'ahowu dalifusöda Ama Aldo. Tanpa nama mege ba ta so döi Nias ba gafuriata. Yaskan göi ya'ahowu manö, hadia duria iŵa'ö tura si sökhi, ya'andrö göi lagu mena, Sahalöŵö ba, Sohalöŵö ba Sawi wa, ha, Sohalöŵö ba Sawi. Lau bale gefe ya'i da'ö talifusö. Desni Zen göi ya'ahowu, Ibu ya'ahowu, Yanto Zalukhu. Esa duriada Yanto, na sehat-sehat Sisir göi ya'ahowu talifusöda. Selalu setia, esa duriada Moteu ba Nias, ba Kak Yosi Moteu, talifusöda Bintang Moteu, ba Kota Gunungsitoli ua, bera ono göi ba lö manö wa nasa alua, momendung wösa talifusö. Mudah-mudahan sa molökhö manö irugi tanö owi. Nah, tatu manö tetohu göi nasa, so khö dalifusöda andre, kawan bernyanyi da'a moroi ba Dumai Riau, lau talifusöda ta'andrö saohagölö, na sehat-sehat manö. So nasa Dus Mei, ya'ahowu manö. Ya'ahowu göi talifusöda. Tatu manö, itete nasa dalifusöda, haniha da'a, Falmin Duru. Oh, ya'ahowu manö Falmin, tak kenal tak sayang iŵa'ö göi dalifusöda döinia da'ö. Sogai Adu göi ya'ahowu manö talifusöda Sogai Adu Indraha. Ya'ahowu ka RRI Pro 1 Gunungsitoli, sangat jelas suaranya. London, Sumatera, Indonesia. Ya'ahowu talifusöda Indraha. Saohagölö. No fao ba acara ni'omasi'öda andre. Falmin Duru. Ya, isa manö duriada Falmin. Ya, selamat siang, Kak. Ya'ahowu, ternyata sehat. Murni. Sanögi Ama Yanto Zalukhu, ya'ahowu ka, u'owai niha khöda moroi ba Danö Niha ka'e, ya'aga moroi ba Aceh Nagan Raya. Saohagölö dalifusöda Yanto. Na sehat-sehat manö ndra banuada si so ba da'ö. Anton Talambanua göi, esa duriada talifusöda Anton. DCL göi, Seller, ya'ahowu talifusöda, saohagölö me no fao ba acara ni'omasi'öda andre Erni Juita Bu'ulölö, hesa duriada. Tatu manö itete nasa, so nasa dalifusöda Flavius ba te'e, ya'ahowu manö talifusöda Flavius, ba Yasniwar göi, Mafia Toban Zega, isa duriada talifusöda Mafia Toban Zega. Ena'ö sehat-sehat manö ndra talifusöda. Sanögi Mercy Gula ya'ahowu, talifusöda Olive, ya'ahowu, tanteku ya'ahowu Olive, Zalukhu Lahewa göi ya'ahowu, Zalukhu Lahewa. So göi Marlina Lase, ya'ahowu ka, ma'owai manö fefu mbanuada si so ba Danö Niha, moroi ba Medan, lau bale saohagölö talifusö me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tatu manö itete nasa so göi mege no ya'ahowu talifusöda kawan bernyanyi, heso moroi khöda, moroi khöda ba Danö Niha talifusöda. Bang Sony göi, ha isa duriada Tina Harefa, ya'ahowu manö Tina Harefa, Papa Klarip göi, ya'ahowu mbanuada fefu, moroi ba Jakarta. Angelia Lase, ya'ahowu Agus Salawa, Ono, Ono Niha. Kura lawa, ya'ahowu madogu, ya'ahowu manö Agus Salawa Ono Niha mege no, ya'ahowu ka, salam moroi ba Pekanbaru, mau kirim salam buat orang tua si so ba Kecamatan Huruna, lau bale saohagölö ken göi. Sanegi owai ira Bapa, Ama Iwan ya, Jamasi moroi ba Hetalu. Saohagölö, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tatu manö masih so nasa ginötöda talifusö mafötöi, ya so Karis göi, ya'ahowu ka, futa khöda lagu judulnia Ha Töi So Wa'omasi. Lau bale. Saohagölö. Tamane da'ö, Sri Zai göi, ya'ahowu ka, futa khöda lagu Inagu Ni'omasi'ögu. Nah, so zinunö mege ni'andrö talifusöda, hesa na tabe mai na ua, ba tölö fabali ita ba acara ni'omasi'öda andre, ya'e mainania e, da tafondrondrongo. Ya'ita fefu ono Niha, falega fageha dalisi, da'e Ya'ami ira talifusö fefu, göi so manö sa'ae ba saulo ba zi ma'ökhö ia da'ana, tergege rege dawi fada ba acara ni'omasi'öda andre talifusö, tatu manö wandra webolo dödö, na so zi fasala si lö faudu wa zomasi ami, sagötö fefu da ba acara ni'omasi'öda, ba acara Hadia Duria andre. Fabali ita tenga fare, fulu zi faluka tama hemulu semen sto'ölö, wa ita fefu, ya'ahowu.